na inn na lei lai-in ah FHA loan cih limlim, FHA cih na muh ah le tua FHA ahi a le pen refinance tak kha ding hi. Gentehna bang 50,000 bang na neih leh down payment in ah 5% pia ding in ah, tua khit ciang mortgage insurance pen a lang lei cih khawng maw, cih khawng zong kingai a maw, amau a dia hoih penpen ding a maw taw. Sum tawm bei thei penpen ding le payment nuam tawm thei penpen ding a maw, ken nam nih nam thum a etkahsak cih dan khawng maw. Tuni a hi a mortgage tawh kisai ka inn refinance hih huai maw, hih huai lo cih tawh holimna khat hong nei nuam a. Na siapa nang na min le tulaitak na sepna nong kigen thei dia? Tulaitak kei ka min pen a masa in ah Pau Thawn Za Thang hi in ah, tulaitak pen Cing sang ah zong la sang sia sem, tuate interpreter zong sem, tuate pastor zong sem. Tua khit ciangin ah tulaitak in ah AMC mortgage pan ah mortgage loan officer zong tua teng thuah ngeingai cih pian khat hi ei. Tua le ka inn refinance bawl huai maw, bawl huai lo cih koici dan a nong gen thei tam, koicite bawl huai a, koicite bawl huai lo cih nong hawm sawn thei dia? Inn refinance pen tulaitak pen US gam ah ei mi sung bek hi lo in ah US gam bup pen inn refinance tawh kisai pen popular cih takin popular in ah, tulaitak bang ei mi sungah inn refinance ahi lote bang a khitna uh ciah dan a zong kingaihsun phial maw ta. Hi in ah ahi zongin ah inn refinance na hih ding ciangin ah dot ding nih a masa in ah na tua na dot ding ah hih inn refinance ka hihna pen bang hangin ah hih nuam ka hiam, a masa pen ah ka inn khasial a ka payment ding a tawm zaw a hih nuam maw, ahi kei a leh ka inn pen a manlang thei pen in ah pay off nuam cih maw ta, tua dotna nih tawh hi in ah, tua khit ciangin ah tulaitak in ah gentehna in na sum met pen 4.5% bang hi hen la, tua ahih manin ah tulaitak pen refinance hih nading zaw hoih lai in ah, tua ahih ciangin ah na hih nop a leh a ne song in ah na inn tulai na beisa na inn lei lai in ah na sum met zah sangin ah puai khat peuhmah maw taw, one puai peuhmah in ah tawm zaw leh tua pen kei i ngaihsutna hi, tua pen hoih ding hi. Tua khit ciangin ah na inn na lei lai in ah FHA loan cih limlim, FHA cih na muh a leh tua FHA ahi a leh pen refinance tak kha ding hi. Bang hang hiam cih leh FHA loan ciangin ah bang om hiam cih leh mortgage insurance premium cih khat om in ah, MIP cih khat om hi. Tua ahih manin ah tua MIP, tua mortgage insurance a bei theih nading in ah conventional tawh refinance leh teh tua pen na inn na en in la, tua na mortgage na inn lei lai a na inn laite na en lecin ah FHA cih khat hi hen la, na sum met pen 4 puai tung limlim ahih leh pen tua pen refinance huai kha thei ding hi. Tua le FHA le conventional a kilamdanna tua dan khawng mah zong hi ve maw? Hi in ah a tangpi in bel FHA le conventional a kilamdanna bulpi khat in ah bang hiam cih leh conventional ahi a leh bel na inn man i 20% na piak khit ciangin ah tua na mortgage insurance om nawn lo. Ahi zongin ah FHA ciangin ah 20% na piak khit phial hangin ah tua na mortgage insurance pen kum 30 ahih leh kum 30 dong om suak. Tuate kum 20 ahih leh kum 20 dong maw taw, FHA tawh tua mortgage insurance a cih pen FHA tawh maw taw bei ngei lo. Tua pen a kilamdanna pi khat hi ding hi. Refinance pen conventional bek tawh kihih thei maw cih khat nong gen thei dia? Hi in ah refinance pen conventional tawh zong kihih thei, tulaitak a popular mahmah bante, na bante un bang ci diam cih leh lai hong paisak ding in ah FHA Streamline Refinance cih khat om e maw. Hi in ah tua teng a lai vua bang om diam cih leh no income, income lah kul lo, appraisal hih kul lo, tua khit ciangin ah i closing cost om lo maw, cih dan tuamtuam maw taw om lo cih tua. Ei hangin ah tua FHA Streamline pen a sum met bel gentehna bang 4.5 hi a leh 3.5 khawng tawh hihsak ding in ah, hoih mah, a sum met bel tawm zaw napi in, ahi hangin FHA mah ahih ciangin tua na mortgage insurance pen bei 20%, na inn man i 20% na piak hanga bei tuan lo hi leuleu. Tua i ciang mortgage insurance bei tuan lo. Tua i ciangin ah kei i kong thapiak nopna ah refinance na hih leh FHA panin ah conventional ah laih leh teh tua pen hih tak hi. FHA panin ah FHA streamline a cian ahi a leh pen tua a sum met bel tawm khat tawm zaw dingin ah, na payment tawm khat tawm zaw dingin ah, a hiang hun khat ciangin ah refinance hih kik nuam veve ding. Bang hang hiam cih leh tua a mortgage insurance pen bei lo ahih ciangah maw. I pay off dong om suak ve. Pay off dong, pay off dong om suak. Tua i ciangah conventional le FHA streamline cih khat om in mataw. Tua zong bel theihuai mahmah khat in ah ngaihsun ing. Pawlkhatte ken refinance hih khin ing ei cin, ka etsak ciangah FHA streamline tawh hi in ah mortgage insurance bei tuan lo cih dan khawng zong pawlkhat mataw khat le nih om e. A hiangah refinance hih kik ding ci leh lah ama closing cost neng tengteng pen 3000 4000 mah bei ahih ciangah ken lah tua a bei kik ding a mataw hih tak nai kei cin a mailamah kum 4 kum 5 ngak in ah tua khit teh hih kik leh teh a hoih zaw tam cih khat mataw. Pawlkhatte tua dan a zong tha bang ci ding a ngaihsutna maw, tha ka piak zong om e maw. Tua leh ei mi pawlkhat pen amah hih teng i kitun, i tun ngeingai hang a bank pai zia zong kithei lo. Koi pen FHA hi a, koi pen conventional cih koi pan a en thei hi e? Hi in ah FHA conventional cih pen tua na loan application na hih ciangin ah mataw, inn na lei ding ciang ahi zongin ah tua refinance na hi a closing, na closing document, na closing laidal te na hih ciangin ah mataw, FHA tawh maw cih tua a laidal tungah a thulu om pah ding ahi ve. FHA maw conventional maw cih maw. Hi in ah tua teng panin ah mu thei ni teh tua na laidal tung maw, closing na bawl ding teh na laidal tungah maw. Tua teh na tel dingah FHA tawh maw conventional tawh maw cih dong hamtang leh teh tua khat zong maw. Sian pen ding. Tua teh inn lei cilte bang bel inn na lei ciangin ah tua na inn sa contract mataw inn lei ning ciang tua na contract tungah bang loan nam mataw FHA tawh maw conventional tawh maw ahih kei leh VA mataw, VA cih bel tua galkapte, galkap kumpi sung a nasemte khawng maw, tua tawh maw cih mataw tua na contract tungah maw, na sachokna inn lei ning cia mataw tua inn paisate tawh letman na thuhna tungah maw, tua tungah om in teh conventional maw FHA maw cih maw, na ban na sum leitawina nam maw. Tua leh nungkin kik leng, refinance i bawl theih nang a credit score bangzah bang kisam? Hi in ah amau i genna ah a upadi lian a bel ci mai la, upadi lian a bel conventional hih theih nadingin ah gentehna bang a tamzaw refinance te pen conventional tawh refinance ahih manin ah 620 cih na hiang, bante na bang deih hiam cih leh 700 tungsiah a tam theithei hi leh pen tua pen bante i deihna ah tua pen deih zaw uh hi. Ai, a ne songin ah 620 tungsiah hi leh conventional tawh maw refinance hih theih nadingin ah tua pen lem pen hi. Tua leh lungdam ei. In ka inn man khang hen la mortgage insurance beisak nuam leng koi dan a, ka koi ci hi tam? Gentehna bang hih theih nading nam nih om maw, na inn man khawng bang a khat a leh gentehna bang a beisa a lawmte khat ka hihpih. Aman a beisa kum 2 lai-a a inn pen 175,000 tawh lei in ah, tua ih cianga tun tulaitaka a inn a man a cian lai pen 160,000 cian lai. Tua ih ciang refinance hih ding ci-in ah hih ding cianga i a man pen a beisa i leh pongman mortgage conventional tawh hi in ah, ama pen conventional mah tawh hi in ah, tua khitte i mortgage insurance pia lai mah tawh hi in ah refinance hih ding cih cianga a inn a credit bangzah teng, a credit score teng, ama i background credit teng tua en in ah, tua et khit cianga a inn pen computer pana a inn bangzah man ding ci-a ka et uh cianga bangzah hiam cih leh a inn in pen 250,000 man. 250,000 man in ah, tua ih cianga ama inn tulaitaka a sum leibat lai pen 160,000. Tua khit cianga refinance hih ciang a khong hi lo ahih cianga a closing cost pen 4,000 kim bei in ah, tua ih ciang sum leitawi kikna ah 164,000 leitawi in ah, tua khit cianga a inn man pen 250,000 na man ahih cianga tua banten sang ahih cianga Tua ciang lulu a ama pen tua mortgage insurance om nawn lo. 20% a pia khin dan a maw taw. Banten tuatsak in a, a inn man na khang ahih ciang a, 175,000 tawh a beisa kum nih lai a lei pen tun 250,000 man ahih ciang a. Tua hi in a tua ciang sum leitawi pen bang pan kipan kik hiam cih leh 160,000 a batna pan a, tun a refinance ahih kik ciang a tua a closing cost teng tawh 164,000 tawh kipan kik. Tua khit teh kitelkhial khat a pawlkhatte in a inn refinance ahih ciangin a patna pan kipan kik ci in a. A kipat, na sum leibat pen na tu laitak a a cian lai pan a kipan kik maw taw. Gentehna bang 175 tawh na lei hi in a, a hiang 175 tawh kipansak kik lo in a, tu laitak a na bat lai zah 160 tawh. Tua khit ciangin a plus maw taw closing cost 4,000. Tua ahih ciang a sum leitawi na bat kik ding pen 164,000 hi ding. Cih dan bilbial hi. Tua pen a kitelkhial lai maw, pawlkhat in a tun gentehna teng 2 a i lei pen tu laitak a estimate a teng 2 le lang man in a tua teng 2 le lang pen ei lei a kilei kik cih dan a kithei kha e maw. In tua hang a kua ma kitelkhial thei cia tua hang a kong dotna maw. In a tua nang i gen dan hi le bel tu laitak a i bat lai a cian lai tung pan a closing man tawh piak beh di. Closing man pen na sum leitawi na zah lak a behlap to. Tuate nang pang i pan na piak nop le zong kipia thei veve. Tua le i pang i pan a pia leng. Na sum leitawi zah di pen 160,000 hi ding. 5,000. Nang 4,000 ta 4,000 na closing cost nang le nang a na piak nop a le 160,000 pan a kipan kik ding cih dan e. Tua le kitelkhial lai maw, pawlkhat in amau tua dan a a inn man zah pen in ei lei a kilei kik cih dan a. Sum leitawi kik maw. Tua dan a a pat pan a kipan. Tua le kua ut peuhmah ding tua 10,000, a 30,000, 40,000 di maw kei wa. Tua hang a pawlkhat in bang hi refinance i bawl hang bang khiatna nei hiam cih dan khat a maw. Tua khit teh ka cian ka piak nop a gentehna bang inn khawng zuak baih ning in a kum 5, gentehna bang kum 5 sungin a kei inn zuak ning cih khawng hi a le pen refinance hi huai lo hi, bang hang hiam cih leh tua na closing cost mantang pen kum na piak kikna na loh kikna din maw taw. Kum 3 kum 4 sawt thei ahih manin a maw taw, sawt ding ahih manin maw. Tua ahih manin a tua na inn khawng na zuak baih sawm a, a gol zawh khawng na lei sawm a le pen refinance hi huai lo cih zong a cian hong pen nuam ing ei. Tua le inn pay off baih, inn pay off baih na dingin kal khat a nih vei, payment nih vei piak hoih zaw maw, ahih kei leh kum khat a kha khat aitang a val a piak hoih zaw hia, tua nong gen thei dia? Ina tua tegel pen a kibang hi ina, gentehna bang ina pawlkhatte na kal nih na khat vei pia ding maw taw. Kal nih a khat vei na piak ciang a pen bangzah vei pia na hiam cih leh kum khat sunga 26 vei pia na hi ve. Tua ahih ciang a kum khat a kal 50 le kal nih om ahih ciang a, tua ahih ciang a kal nih khat vei ta na piak ciang 26 vei pia. Tua khit ciang pongman a kha sial in pia lecin a kha 11 ni hi ina, a val a na piak ciang a kha 11 thum aitang a pia tawh kibang maw taw. Ahi na. Tua ahih ciang kal nih khat vei a pia na hi, kal nih a khat vei a pia na hi zong ina kum khat ina kha khat aitang a val ina kha 11 thum aitang a pia na hi zong ina a kibang kawikawi hi cih maw taw. Tua hong theisak nuam ing, gentehna bang kei bang kal nih a khat vei piak pen kinawh lua mahmah ahih ciang a i bill i sum i ban sung a om tawh kinawh lua mahmah ahih ciang tua se sang ina kum khat ina khat vei a val ina kha khat aitang pia leng tua pen kei ading a nuam zaw, khat veivei tax file cih khawngte maw. Tua pia leng 1,000 bek hi lo ina 1,000 2,000 piak leh tua pia zaw leng na tua pen i bangci dia principal a pia ngiat leng maw. Na piak ciang ina a principal na cih ngiat ding pen thupi hi. Tua le nang tun hiah a zum a sem ci leng tun tua dan a refinance bawl nong khat peuh in hong kawn te hen la nang bawlpih leh te nang puaisa kha ci mai diam a la maw, ahih kei leh nang koi dan a panpih thei ni a, nong gen thei ni a? Ina ken tun bante kiang pan a tayawan taka sem ka hih ciang a ken tua ka hihpihte kiang a sum la nawn lo. Ina kei bante nong pia. Ina tua ahih ciang a tun gentehna Mawng Me bang ina hong hih a leh aman ken kei fee pen ama kiang pan la nawn lo ina bante nong pia. Cih dan hi, ken amau kiang pan ina a val a maw taw la lo. Tua hi. Hi ei. Tulaitak ban khawng hih natna vai khawngin walk-in khawng a kingai hia? Kingah lel, ko ngah lel, ko bang ka ban uah muktuam nangawn bulh kei lai, kei bang ka hih cil muktuam bulh in lawp kei pen a lawpte ong en guauguau pian zaw lai tawta te ong cin maw. Aw mawh peuhmah kei muktuam bulh kei ahi zongin ah a hiang, i khat le khat kibang lo ahih manin ah na bulh nop le zong kingah, na bulh nop kei le zong kingah cih dan hi. Tun, tua le refinance nang kiang bawl nuam lang, appointment pen nang kiang ang na dih maw, ahih kei leh na bank te i website tung pan maw, ahih kei leh phone call cih dan, koi dan a kizom thei dih? Ina ka phone tawh zong ong set thei, tuate online a pai ding ina tua AMC Mortgage cih pai leu te tua tengah mortgage loan officer by name a cihna munah Pau Thawn Za Thang mataw cih om ding ina, kei min na om ding ina, tua teng pan mek ding ina, tua khit teng, tua teng pan a tua Gmail account khawng hon dan a no account khat bawl ding in maw. Tua teng pan a no i information teng no le no a zong fill up thei. Tuate na kisap vua le ken a tamzawte bel kei kudai ina amau fill up pih maw. Tua tamzaw ken kula kudai a fill up pih ina a kisam teng gen cih dan tamzaw. Ei mi bel i kiphat nai lo ina a tamzaw Mangkam a siam vanvan mel om lo tete, zum vai taktak cia Mangkam i thei hang, zum vai taktak pen hamsa i ciang maw. In tua le, sakapian kisam nawn lo, nang a veka ong hihpih thei, Kawlkam, Zokam, a veka nang hihpih thei suak em maw? Hi mah e, Mang, tu laitak Kawlte khawng Oklahoma City pan khawng zong maw. Ong hihsak tute hoihna ah, gentehna bang inn lei cilte bang ken, nam nih nam thum inn lei cil cianga nam khat bek hi lo ina, no a na bill uh 5% pia leute bangzah nuam tuam ding mataw. 10% pia leute bangzah nuam. Mortgage insurance ei miten lei cina, mortgage insurance pen khat vei ina piak khat ina en bel lei cin mataw. Single premium a maw. Gentehna bang conventional tawh ahi a le 20% mai piak zawh nai kei a le mortgage insurance kilei thei, en bel lei cin ahi a, lei hi lo ina pia khol mataw. Khasia lai piak tang en piak khat a pia khol cih dan mataw. Tua hoih zaw maw cih khawng ken saikaksak in maw. 5% piak hoih maw, 10% piak hoih maw, gentehna bang conventional tawh ahi a le inn lei cilte na a tawm bel i piak theih pen 3%. 3% bek, gentehna teng khat a 3000 mataw cih dan hi na, 3% tawh kingah cih mataw. A beisa bel 5% piak loh phamawh cin, tun bang 3% mataw cih dan hi na. Tua amau a dia hoih penpen dia mataw. Sum tawm bei thei penpen ding le payment nuam tuam thei penpen ding a maw, ken nam nih nam thum a etkaksak cih dan khawng maw. Pawlkhat in hih down payment pen amau cih a sa a tamzaw i piak hang khiatna om kei ci e, nang koi dan a mu na tua? Down payment pen gentehna bang, hi dan hi maw, gentehna bang a down payment bel tam pia zo leng, kei bang bel 20% le 10% bang i piak pen khat veivei kilamdang au au khol lo e maw, a sum a za ina. Kei i ngaihsutna len bang bel sum a tam lua i neih kei a le i neih khempeuh bung suk a maw, down payment piak ding sang ina, gentehna bang 50,000 bang na neih le down payment ina 5% pia ding ina, tua khit cia mortgage insurance pen a lang lei cih khawng maw, cih khawng zong kingai e maw. Ina iang a mortgage insurance pen 20% piak a bang bel kei bang sum pam mai sa pian e maw. Tua sang ina i ban a 10,000, 20,000 naksak lip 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 ding ina, tua hi le i lungmuanna mataw. Tua pen i lungmuang zaw ina, tua i man ina tua pen hoih thei penpen ding ina mataw, inn lei cilte zong ina, tua khit ciang ina refinance hihte mataw, tua kei i thapiak nopna tua. A iang sum i hauh le bel tua i hauhna tawh kizui in bel hi ven cia, i neih khempeuh bung a mataw i piak loh ding cih khat bel kei i ngaihsutna le kei i bangci dia, kei ka nuntakna ka zat khat hi maw. Tua le inn bill i piak cia kum khat khit cianga khat vei teh khang thei e maw, 10, 40, 50 cih dan. Tua pen bang hang hi dia le? Hi na a tamzaw pen tua na inn bill uh, na mortgage statement uh na en leute mataw, principal le interest cih pen a tamzawte kum 30 maw, kum 15 maw, fixed rate ahi maw, tua pen khang ngei lo. Conventional tawh ahi zong ina, FHA tawh ahi zong ina, VA loan cihte mataw. Tua i man a tuate pen khang ngei lo ina. Ahi zong ina a tamzaw escrow account pan ina, na inn tax le na inn homeowner insurance maw taw. Tua teng pan khang, gentehna inn tax a khan le na payment khang. Tua khit teh na inn tua insurance a khan le zong khang ahih cianga inn tax bel ei hih thei om kei maw, a tax tawh kisai maw, tua pen kumpi pan. Inn insurance bang bel State Farm a tai, State Farm a khan a le Shelter a tai, Tonglung a tai, tua khit teh Progressive a nih le thum a maw taw. Tua na tettan a tu kuan ding ciangin a khan khak a le tua mun nih mun thum a sansak in a tawm mat theihna penpen ah tua na hihsak ding pen thupi. Tua khit teh na pai ciangin a State Farm te kiangah ken Shelter i zah tawh ngai, no bang zah tawh hihsak ding na hi vuam ci na ci leute amau khat veivei pen amau sang a tawm zaw in maw taw, Shelter sangin a State Farm te nong hihsak thei zaw. Tuate Shelter khan a le, State Farm a khan le Shelter te kiang pai kik leuleu cih dan pian hi. Tua le refinance pen bang zah vei bang kibawl thei a le? Hi na, refinance bel i ut zahzah vei kibawl thei na hi zongin a kei bang a kisap mahmah kei buang a le i hih thimthum loh ding thupi, gentehna bang kum 10 in a khat vei maw, kum 5 in a khat vei maw cih dan maw taw. Gentehna bang tua nung kum dan a Covid hanga sum met kiat cih taka hong kia cih khawng maw taw. Tua dan maw, ahih kei leh ei i payment inn piak zawh pen kum 10 bang pha in a inn payment hamsa sa in a tawm zaw hih nuam maw cih dan a kikhelna lianpi om kei buang a le i hih thimthum loh ding. Kihih bel kihih thei ahi zongin a bante bel nuam lel ding e maw. Ahi zong kei muhna, kei ken pek khat pek nih ka ngah sangin a maw taw. Hi na tua ka customer te ahi zongin a tua ka hihpihte maw taw, ka mite ding maw taw. Tua ka hihpihte phattuamna ding pen kei ngaihsutna khat le. Tua ahih manin a kihih thei ahi zongin a hih pahpah huai lo hi, bang hang a khong hi lo maw taw, closing cost a pawlkhatte tam a la zaw deuh om, ko kiang bang a 3500 pan 4000 kilak cih dan hi maw taw. Khat le khat kibang lo ahih manin pawlkhatte 5000 valval 6000 a la zong om maw. Hi na tua ahih manin a khong a kihih lo ahih manin a hih pahpah huai lo hi cih kei ngaihsutna hi. Tua le tun inn khawng zong zonpih ve te maw, a deih inn lei nuam khawng bang khawng om le. In tu laitak inn thak leite a din benefit bang khawng om a? Tu laitak inn thak leite dina benefit lian bel hi na, tu laitak bel Biden i 15000 di cih khat khawng bel om in a, hiang tua pen huih lakam lai in maw. Tu laitak pen a benefit lian, a benefit pi penpen a bel inn lei cilte dina conventional bang ahi a le down payment 3% ciang kipia thei cih maw taw. Tua benefit pi khat in cin. Tuate first time home buyer assistance cih khawng zong om in a, hiang pawlkhat pen tawmkhat summet sang zaw deuh thei maw, tua assistance huhna limlim i lak le maw tawmkhat tua dan khawng zong om maw. A hiang tua pen i huan ngui zong en zel in a, ei a tamzaw pen ei mite, ei Kawlgam mite bang inn pen i huan ngui sanga a khengval zaw a i, ei a pen i vision sang ahih cianga maw. Ong proof ding first time home buyer assistance khawng pen i ngah ding hamsa, bang hang hiam cih leh amau tua tenah na huan ngui uh tua zah pha ding in a, na inn payment uh pen tua zah kan pha lo ding cih maw taw, tan mat chet om ahih cianga maw. Hi na phattuamna lian pen conventional bang ahih leh 3% ciang maw taw, tawm bel 3% ciang kipia thei cih maw taw. Tua na inn man i 3% maw. Kusai khawng hih huai maw, hih huai lo ahih kei leh kusai a bawlsate pusuak nuam leh a hamsa hi a? Kusai pen i na, kusai ahih cianga nang kusai na hih cianga kusai bel ahih thei a le hih kei leng hoihsa ing maw. Bang hang hiam cih leh nang inn khat lei kik nuam le cin a, tua na kusai pa na inn lei kik nuam leh nang na sum lei tawi cianga vai tam, tua khit cia tua kusai na hih cianga i min lak khak ziau dan kingah lo in a, tua a neipa na khatvei refinance, tua kusaite maw taw a min lakkhiat theih nading ah i refinance hih kul maw taw cih dan hi. Kilakkhia thei in a, hiang i refinance hih kik kul. Tua khit teh gentehna bang tua kusai pa min a lakkhiat theih nading ah tua a inn leipa i huan ngui in a mi kul. A huan ngui in a mi nai kei a le a kusai pa min kilakha thei nai lo cih dan khawng zong om. Mawtaw zong kibang ve maw? Mawtaw bel inn zah in a show khol kei maw. A hiang mawtaw zong bel kei, mawtaw lam hi lian kei in a, a hiang mawtaw zong bel inn kusai, mawtaw zong bel tua huan ngui a mi nak a le kilakha thei cih dan hin maw. In a, a hiang mawtaw bel i a lai tuam khat in a, hiang mawtaw lian mang bel amau green card peuhmah hi le deih maw taw, i green card nei tua i ID card tungah temporary a cih lenglong le bel mawtaw leina bel tua khat bel kusai, i ong kusai sakte i min lakkhiat ding hamsa, kilakha thei kei maw, temporary a cih lenglong lai teng a san le. Covid hanga forbearance cih khat om ve maw tua. Tua late pen refinance khawng bawl nuam le haksatna om hiam? Hina i convention, a tamzaw pen conventional loan tawh ahi, conventional loan tawh ahi di, ahi cia refinance ding hi le maw tawh. Hina forbearance te hi a le tua forbearance tua piak loh sung teng ua maw tawh. Gentehna bang kha 6 sung ahi le tua a piak loh sung teng ua a piak loh teng uh pia ding ina tua piak khit uh teh a inn bill, mortgage bill uh maw tawh, a inn bill uh kha 3 pongman taka piak khit uh ciangin ah refinance kihih thei cih danin ahi hang ban khat le ban khat pen i bang ci dia na le muh cih om tawntung lel maw. Hina tua i mana ama upadi dana bel tua na piak loh sung tenga 6000 ahi a le tua 6000 bang na piak loh hi le tua pia dingin ah tua na piak khit ciangin ah kha 3 sung pen nang na inn bill pongman takin a pia zo na hihna maw tawh tua na lah thei a le pen refinance kihih thei. Piatana om kei cih di. Refinance bawl di leng, hi a inn neite lam pan bang teng kiginkholh di kisam a, laikung laina lai zong a tuamtuam a kisam bang teng khawng om thei dia? A masa penpen a refinance hi a le, gentehna bang refinance hi di a le W-2 maw tawh pongman company a nasemte a le W-2 kum 2 aitang maw, 2020 kum le 2019 kum a cih dan. Tua khit ciangin a pay stub ni 30 aitang, tua khit teh bank statement kha 2 aitang maw. Tua khit ciangin a EID cih, EID cih, social number cihte hi ven cin. Tua khit teh a beisa kum 2 sunga na omna address, a hiang tua na inn ah kum 2 na om khit le bel tua na inn address hi pah ven cin maw. Cih le gentehna bang nang na tax file lai in ah 1099 tua hi zongin ah self employed cih dan ahi a le tuate bel i W-2 nei lo na hih ciangin nang a pen bang kisam diam cih le na tax file na maw tawh kum 2 aitang tua kisam. Cih le tua teng, a pi na tua teng pay stub cihte maw tawh tua teng hi pi pen. Le tua khit teh naupang khawng na ne, na naupang bangzah, naupang bangzah a kum zah maw tawh. Tua dan cih nengneng in a kisam pi ah tua teng hi. Hih video en kha mipihte nang tawh kizom nuam leh koi dan a kizom thei ding, nang i sepna koi lai mun cih nong gen pha thei nai dia? Ka i sepna pen company leisa pen 7211 Yale Avenue maw tawh, Tulsa, Oklahoma 74136. Tua teng hi na, tua khit teh ka phone number maw tawh, tua zong 918946933 tua zong maw tawh, text message zong in ah phone tawh sam thei. Hi na, tu laitak bel cing a sem lai in ah, ahi zong in ah sawt lo in ah ka contract a man ciang in ah i full time in maw tawh, a manlang thei penpen in ah ban ah full time a sep ding sawm in ah, tu laitak bel a tamzawte zan menta sem ing in ah maw, ahi zong in ah a kisam mahmah le sun in zong off day la liang ahi in ah, tua ahih manin ah tu laitak bel busy cih tak a Pasian hehpihna tawh busy in ahi zong in ah sawt lo in ah hih mortgage lam ah maw tawh full time in ah lut sawm ing, tu laitak bel ka sang a ka contract man nai lo in maw cih dan hi. Nang kiang a hong pai dite zong, hong paisate zong na gen nop, na thapiak nop khawng, na vaikhak nop khawng om hia? In ah a beisa in ah hong contact a maw tawh hong muang a hong paite khempeuh pen ka lungdam mahmah. Tua khit ciangin ah mailam hong pai lai dingte zong maw tawh, in ah mortgage loan officer ka hihna lian pen bangci le mipite ka huh theih bang a huh ding cih maw tawh. In ah tua khit teh refinance hih dingte khawng bang zong a sum met amau i mortgage statement khawng etsak in ah nang a hih tak kei ei. Pawlkhatte khawng a hih tak kei a le zong hih tak kei nawh, hih huai kei ka cih zong om ziau le le, hih huai kei na hih kei o ka cih ziau zong om e. Kei pek khat pek nih ka ngah pak dih, bante nong pia dih cih ka ngah sangin ah kei ka hihpih ten maw tawh, ken zong la pek khat pek nih mah noptuampih dingin ah, tua khit teh amau zong la noptuam tak, amau a dia zong nuamtuam takpi ding cih kei i deihna le kei i lunggulh hi cih tua lungdam maw tawh, mailam ah kimu ciat ni cih lungdam ing ei. Lungdam.